Unsaksua na·songba gitalgipa video-na, nigimin Shillong-na chinga pringe chakate, 3 bajeni chakate mandao re·na am·engaha. Na·song joljol video-ko niangaibo. Sengan sengkucha pringoden chakate mingsa joljol namjok da·o. Chakatna am·engaha chinga. Joljol video-ko niangaibo vlog-ko. Da·o ian Rongjengona soka, chinga Rongjengo cha ringna ine neng·takna am·achim dokanrang kuligijani gimin joljol chinga re·angskaijok. Ian Longtram ingipa biap ong·a. Nigimin chinga da·o su·na neng·takeming chako ringjolgen ine aganenga. Cha ringeming chinga joljol re·angskaniko dakaenok, na·song. Noko dongesa aratesa roengachim, boss mangni Shillong re·genma, na iman sangade pringode chakateming bisongni aganesa re·na ineming, hai dakode angaba re·gen, na imansa. Na·song joljol video-ko chakchike niangpabo. Ian da·o chinga da·o cha ringeming joljol re·chakaniko dakataengo. Ian chinga da·o re·chakaniko dakna am·enga. Na·song joljol video-ko niangbo. Ia, main dakengachim aro inara. Joljol na·song view-rangko niangskabo. View-rang an·senga dakpile. Nongstoin rama. Ian Nongstoin dolong sokjok. Chinga photo ka·na am·enga. Chinga neng·take photo ka·enga. Chinga joljol ian Shillong. Ian bisong photo ka·engana. Iamne an·tangni photo ka·ade ka·jokchim jeba name ka·e on·pagipan dongjaeming. Name ka·ba namjajok, na·song. Joljol na·song view-rangko nibo, dakpile an·senga view-rang. Ian Nongstoin view point soka, na·song nikangna man·gen. Iano manderang photo ka·neba dokan an·senga, view point. Ian Shillongona 42 kilometer dongenga, ichibok. Ian chinga su·na neng·takjok ina, su·eming da·o re·enok joljol. Na·song joljol ramarangko, view-rangko niangbo dakpile an·senga, na·song Shillong sokna skang view-rangko niangbo joljol. Ian Upper Shillong sokjok, chinga da·o diktak Upper Shillongna soka. Traffic jam-on kanta 2 mancha senge dongjok aratpile chingade ai. Ki·sangchiba jam ong·a, mikkangchiba jam ong·a, agrejok jam ong·a, mijalde dakpile. Ian view point an·senggipa sokjok, dakpile. An·ching agreba nianibo. Iarang nokrarakosa nikatajok. Traffic jam-o pasayan ra·sujok, neng·pilenga, dakpile tuition-naba sika, salba ding·a, dakeming tuition-naba man·bajajok. Shillong sokaha, ian chinga da·o office, boss-ni office-o re·angengachim, joljol na·song video-ko niangbo. Ian boss-ni sokjok, office soka, nikeming bisong meeting-de matchotsopila, nikeming da·ode bisong uniform gana re·baenga. Pringoni mamkoba cha·gija ringgija, ian nok krijok dakpile, da·o ian bisong Khasi dokano mi cha·na am·enga, ian angni pagipa ong·a, boss, jekon angni boss ine agane, je dokame, nokode. Ian chinga atamo 4 bajirango re·bapaniko dakengachim. Da·ode ian traffic jam ong·taijok, ganta 4 mancha chinga Shillong-on donga.